در میان کوهساران سخت جانم زاده‌ام، در ره کوهسار بهر امتحانم زاده‌ام. والدین بینشانم چون نشانم زاده‌ام، در دیار کم زمین بیکرانم زاده‌ام. گرچه می گفتند از قسمت بود فردای من، گرچه می گفتند 3 روزی بود دنیای من، گرچه می بستند در گهواره دست و پای من، در زمین بهر تلاشی آسمانم زاده‌ام. لایقا باور بکن تو لایق دنیا شدی. دوستان تا عمر باشد هر بهار عاشق شوید، با نگار در جهانی پرنگار عاشق شوید. پلته‌های کاکل یار اگر بر باد رفت،
бо ҷамолакҳои мӯи обшор ошиқ шавед. гар саре доред сабзу лоиқи дори баланд, бо баёзи гардани занҷирадор ошиқ шавед. гар диле доред лабрези ҷунуну иштиёқ, бо гули рухсораи доимбаҳор ошиқ шавед. то қароре аз сипеҳри беқарор ояд ба даст, бо дили дӯшизагони беқарор ошиқ шавед. беканориҳои дунё то биғунҷад дар канор, бо канори дилбарони ҷоннисор ошиқ шавед. то ба қадри зиндагию нақдҳои он расед, бар ҷабини пурғами санги мазор ошиқ шавед. гар набитвонед аз дарёи пуртӯфон гузашт, лоақал як бор бо мавҷи канор ошиқ шавед. мисли гул як бор дар субҳи ҷавонӣ бишкуфед, мисли ман ҳар дам ба ҳусни рӯзгор ошиқ шавед.